Lero kunali mkumano wa UTM umene National Youth Director amene ndi Penjani Kaluwa anabwera ndi uthenga ofunikira kwambiri ku dziko la Malawi makamaka kwa achinyamata. Tamveserani zimene wayankhula mu video iyi, muiwonere kuchokera kuyamba mpaka na kumapeto kuti mumvesese uthenga wonse. Dzina langa ndine Samavita, chonde musawale kupanga subscribe. Mwambiri aziko mwambiri nonse amene mukutionera komanso atolankhani nonse ya nyumba zosiyana-siyana. Dzina langa Fredokiss Kaluwa, National Director of Youth ku UTM. Panopa I think alesa kuziwa kuti ku Malawi nthawi ino ndi nthawi ya registration, and I think alesa kuziwaso kuti mavuto ena amene achinyamata ambiri makumana nawo zokhuza za NRB, kuti ena munaibe ma national ID, kuti mukhale ndi access yokalembesa ku meki koti nagamula and malo monse mene mula meki a NRB ali momo. So tose nyamata wena aliyese amene ali supporter wa UTM, nyamata wena aliyese amene chaka cha mawa zakapezeka kwanisa 18, chonde ngati UTM achinyamata tikumana ndi mavuto osiyana-siyana. Achinyamata ambiri ndamene access to education ndi issue kwa ife. Achinyamata ambiri leroli ndalandira phone achinyamata ena kundiuza kuti tinalembera zaku immigration, titalembera zaku immigration kuja anthu amene atenga ena maina awo pa shortlist panalibe. So ndi ma issues ambiri oti achinyamata ife tikumana nawo ku Malawi. Koma achinyamata ambiri ena manoti ayi zandale sandikhuzi, zandale sindipanga nawo. So tikati tione ma issues amene tikumana nawo, ma problems aja zivute zitani, akutiuza kuti tikuona kutenga nawo gawo pazovota zachisankho tindu udindo. So mwina tisanapite ku za registration ndi ma regional directors anzanga, ndi ma regional directors anzanga a dziko lonse la Malawi. Mwina ningo abasalisa ngozipasa introduction. Mwina alisa kuzongo pereka introduction di region imene uchokera. Ine ndine Abdullah Gringo kuchokera ku Sapitwa region. Thanks. Ine nditenda igama Buwa region. Ine ndine Henderson Waya kuchokera ku Eastern region, Director of Youth. Ine ndi Aaron Chiweza kuchokera Central region, Director of Youth. Ndafike mbewe Joy wa Kumpoto. Maxwell Julius, Youth Director, Southern Region. Ine ndi Moses Kariati kuchokera ku Apashire, Director of Youth. Ine ndine Kida Nkolola, Director of Youth, Lakeshore Region. Okay, ziko mwambiri ndi I think baba ndoti ngati UTM tindi ma national directors a chipani chose. I think ma national ma regional directors a dziko lonse gwimira ma regions onse a chipani chathu. Now mwina tisanapite so nkhani ya registration, pala announcement yoti ndipange. I think 3 weeks ago ngati Fredo napanga announce kuti ndikapanga nawo contest ku convention ya UTM as a presidential candidate. Announcement manager ina announcement yoti nachoka pasi pa mtima, and ine ngati mmodzi mwa achinyamata I believe kuti achinyamata tikuyenera kutenga nawo mbali, tikuyenera kutenga gawo as far as we can go. Africa yonse tikati tione kuli windi yokuti achinyamata kuyenera zipanga nawo, they have to participate even to highest level. So many mapanga announcement yanga ija, it was an announcement yokuti it is in belief, in faith kuti fail ngati youth we've got a role to play in politics, we've got a role to play in development ya Malawi. Komano after announcement ija I think ma directors anzanga osiyana-siyana komanso anthu osiyana-siyana mu chipani takhatuma pangana konzati kuti panopa tindi 9 months kuti pite kuzisankho. Komanso ife ngati base ngati director yathu ya youth
tikuyenera tisapezeke kuti tasokonezana ndi maplan amene tinayamba, maplan amene tinawa 2025. So officially ndifuna ndipange communicate kuti announcement yanga ndi interest yanga ukapanga contest ku UTM convention ija ndayipanga withdraw, komanso ndikupanga maintain position yanga National Director of Youth. I think muntu pachizungu palimao amati no matter how great a person can be, you can never be greater than your society. UTM si munthu mmodzi, UTM is an idea. UTM ndi chigulu. Aliyense kumene muli masapota UTM, just know kuti pa 17 November zivute zitani, UTM tukupasani presidential candidate. And tonse fair as youth tagwirizana kuti we support, rally behind, komanso mobilize my votes for president amene akachoka ku convention ya UTM. So ngati ma directors of youth aziko lonse from Sanje to Chitipa tavomerezana kuti no, Fredo, you will not go for presidential, upanga stick to National Director of Youth. Lero litufuna tiyankhule ndi aliyense wa UTM. UTM ngati uli member wa UTM uli ndi udindo wopitisa patsogolo UTM. And nthawi ino ndi nthawi yolembesa. Ndi ife ngati directorate komanso tindimwayi kuti ya National Publicity Secretary tinawo limodzi. Tikupempha munthu wina aliyense wa UTM kandi wenzimayi, osati anyamata okha kandi wenzimayi tsikana. Ngati kwanuko zolembesa zayambika, 1 iwe ukalembese, 2 kaneba kandi anzako aliyense titengane mmodzi aliyense. Last time talengeza kuti tili ndi target yokuti ma members achipani okha amene akuyenera kulembesa membership ya chipani ndi 2 million. Now anthu 2 million aja 2 million plus akuyenera kulembesa ngati ma voters. Ndi ife ngati ma directors tagwirizana region iliyonse ili ndi target, tipasana ma target sio tagwirizana rate tikupasana. Ngati uli director wa youth pa area, pa constituency, pa district, pa region mpaka na pa national, tizipasana ma report every week kuti kwalembesa anthu angati kwanuko, because zolembesa zitikatuone phase ile yonse makanga 13 days kandi 14 days, so nthawi tilibe. Convention isatisokoneze kuti pezeke kuti anthu sitikulembesa. Olo convention itaenda bwino chotani, koma ngati anthu athu sanalembese, anthu azani nabe kuti ndife moto wa mapesi. Ndi chimenecho choti moto wa mapesi ija 2025 anthu amene aziwe kuti UTM ndi chipani chachikulu Nsanje tuchitipa. Funso langa likuchokera pa chiganizo chanu apenjani Kaluwa chopanga withdraw kuti musayimirenso pa position ya mtsogoleri wa chipani. Tinena kuti imene munkapanga declare kuti mufuna muyimire position imene ijayo, munali musanafikire akuluakulu mwina kwauza maganizo anu ndi cholinga choti akulangizeni ngati imene achitira pano. Ndine Farida Muhea ku television Islam. Mmene mapanga announcement ija anthu 5 osaja naipo kale, ndezoti maoba anthu 5 convention ayi anthu 5 osaja. Komanso anthu 5 osewo takuziwa kuti akawina ni munthu mmodzi. Ine nayi mapo tuzisankho ku constituency kuna anthu ma former minister, anthu billionaire, nakha number 2. So ine mu dashboard ya ine mmene anthu amayipangira perceive failure simene ndimayipangira perceive failure. Ine olokuyima ku ndili constituency ndikuyima ku Blantyres ngwangu asochi constituency. Ine ulendo ono olomungata ina kuti ulendo ono Fredo sopita parliament 2030 nzayimaso ngati ndili ndi belief yokuti I'm a better person to serve my community. So enough, we are here to stay. Decision yokuti kwawo pawo, no, it is not true. Komaso and 5 osaji, they are honorable men and an honorable woman, I respect them. Komano, when it comes to competition, UTM muone ma presidential candidates osa ku UTM akumayenda limozi kupoti kwa SG na limozi ma functions tumakhala limozi. UTM ndi movement yosiyana ndi movement ena osewa. Ndi zopa zo ai za 20 million zamwanena zija tikachoka panopa tikuenda ndikakumane nda treasure ndibwezere change. Pa director of youth ndibwanje kwa 2.5 ine nalipira kai 20 million ndoda wano ndibwezera bwanje 17.
Not many, at least ku constituency ndikaona ziwiri zitatu. Chiganizo meti nkapanga tapanga konzati. I think a director of youth as central and nakuti UTM majority ndifanya mata. Candidates mene just inali backed up ndi guluso la Nyamata. Oloti kanati bweza pange present ma nomination papers ababa. Mukanaona nokhali kuti idi ndi Anyamata adabweradi. So kumano UTM is bigger than any individual. I think honorable Njawa nazanena kuti no, UTM pamene nafika panopa inafika pokuti munthu mmodzi yekha sikuti angangonena kuti left chipande chose left, right chipande chose right. No, timakhala pasi komanso ku UTM si kulibe greed yet. Utsogolesi munthu mmodzi. Even convention tikakasankha president, upresident sukakhala mwa munthu mmodzi tamusankha uchi. Upresident kuchoka ku area, ku branch, ku region, ku district. So to safe tipana ndife ma president a UTM. For ametika msankhe uchi tikamsankhe ndife komanso akakhoda ati panga represent to safe. So tinapanga konzati komanso kuti tifika pasi tapanga naso konzati. Nifateke tipo